fesui ai le soifua ma leola. Ia e me se foi le tau pe ona o tau sila mo o vaaiai. Ai e le li ua e tu mau lava le alofo le tua. Le tau singa o le tua na nafi lo o tau soifua o le alo o atangia i le tatu wolo le nei tai au. A o le alofa lava le tau aveina le lumanai ma le tai au. Au mai ala le alofo le tua o te whaafeiloa i atu la o tau mamalu. Le pa ia mawalunga le kalesia ia o te oe Etena Fou. Le mamalu mai o la au whainga luenga i whaife au ma o ao mo tau au ainga. Le fionga ti akono taitai o le tātou pulenga ma atua i foi. Ma le tātou e kalesia nei. Tai nane le tātou te māti akono tua ina le matanga luenga. Le pa ia loa le kalesia i ona tafa e fia. Le mamalu mai foi o Samoa. O a tātou tau ainga wo mai masani. Soifua manuia. It's always a joyful occasion just to be in the presence of God. Why? Because that's the assurance of His love that He continues to render for us each and every day of our lives. So before we go forth in our worship today, e le leia le tātou sangai, e le leile feo fōwhai, whāliu ifo i lo I tūtaunga vale, le tāmatau, whāsoa le alofo le tūo mafuai le nei tai au. Let's go and share God's love. Tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. And all the time. Elelele tua. Te miuma. God is awesome. Let's tell everybody. O mai se tatu tapuai. Let us worship God. E whape whea e au na wha mamaina e le tau lelea o lonala. Ono mo tausi iai e tusa malaua fionga. Ua o teu ila uloto la ua fionga ina nei o wanga sala ia te oe. Lea li ie. Whaipea oe mo u whaatonu wala. How can a young man keep his way pure? By living according to your word. I seek you with all my heart. Do not let me stray from your commands. I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. Let us pray. O God the Father, thou have uplifted our faith and restored our dignity, thus enabling man to bear witness in Jesus' life. In his sufferings and pain we have salvation.
our pathway to eternity. Praise to you and all the glory to thee. In Jesus Christ, our risen Lord, we humbly pray. O lo wanga le lei whaatama le tuai, o whaea ina mamana i ai le tangata, o popula o mātou mata, o mātou mōli mau e sili sili ma le lei lava oe, a vai vai ma whesasia i manatu, e te a o mai whaatonu i mātou. A pua oa ma le nefu le vaai i le memoni, e whaamaoni ma whaamangalo la ua fio. Se i whaamanuia le nei tāpua inga, e anga tonu ai le vi inga i a te oe, a e ta ulu mai ai whaamanuinga, lau whanau whaatutua. O Yesu ke riso le ali i whaola wa ai oi ma vala a watu ai nei. Amene ma amene. Tātou whaau le anganga o le tāpuai. Vivi i saoloto le tangata i le tua wa le pule au le tua. O mawhai ai ono te ulu fale mai. Ma tātou whasanga i ai le fale o le tua i le leitai au. O le pese, ma le vi ingo o saunia e le au fai pese. E sulaina le alofo le tua.
o te whātura watu pa i o le saunginga le nei tai au. Mā loa fua, tai au o moa. O tau se fua mo le tātou ola. Ia o le ale toe whaluia se whamatalanga. O umana whawhero i atu le sunga te tai, taunga to ina. O wale tātou tai au. Ia o le ala le tulai. Ona le asi singa i le nei tai au. E maurunga lava le alofa o le tua. I le anga le lei i lana whanau ke visiano. A mata mai o tātou mātua whalenganga. Sunga le to ina ma le whatua. E mesere au whainga ruenga mo lātou whatua. Pionga ti a kono te tai. Ia malusenga ti a kono mo lātou whatua. O tātou ta māmatina mātutua. Se o lava i tātou wanu mwhanau. Ia o lo maurunga pēra lofa le tua manu ia umai tātou le nei tai au. O nisi foi o tātou ainga lotu o lo malanga o tūranga whalainga. A mai se foi fufuanga whale mahalo. Ia lo manu ia umai tātou no. Vāna nā aire ta mai a petelo. Ia o lo tua i ainga o ngasi masan. Ia mainisi o tinam te māma atu o le mwhai on tātou o wai li tātou tauninga nei tai au. Ia ro mori mai whai lo whaanga le tina manoro. Tun whai. Ia lo whamai o na lo whaanga mori tātou e kāresia. Ia o tala i o le asi singa le nei tai au. Ia sau se taimi o na tātou whalongolongo lea si upu la whanpoina le sunga toina. Ia mai se lau ai lea. A wale tātou sauninga le nei tai au. Ia maleawa tau ai. Se fua mai manuia. Ua whaleo atu le ngā luenga le mamalu le ainga ti a kono. Ina ia tātou no manu i le tua a wā ia mata upu tau ave. Ia wā. Le o tala whea ngai le soifua ma le ola le kālesia le niwai tau. Ono o ngase tu mau. I leo o tau whaafonga ma tātou whaalongolongo i lona manino. Ia tātou sa ili mālope i le tua whaaftai mo ngā ruenga. Anga le leipe le tua i lo o tau mamalu. Tina and I returned yesterday from San Francisco. Ia, ana mā o mai lea i lea wauli e no o ti e leo le. O kango Keep TV. O la ule masani e. O te tuu i le news e whaalongolongo i mea lo te tupu. Le ngata le tala whaatai nei, a misi le lalolangi atoa. But it was very disturbing for me to hear a segment, a senior, and we have a couple of those in our congregation. Senga wha iwaso le aonga mawalunga e, le aonga i le Arbor View High School. Fo mai nā ngā i le aonga i las whaleile lefta mawai atu. Ia e alula le aonga e pick up langa cap and gown a wal fa unga maleleiloa. As she was crossing and heading towards the school, a car struck her. Ai fai fole meuli na vele ta vale under the influence. Ia na la vea ia le ten titima muta ia malona soifu maleola. And I followed up on it this morning, and we have the cry and the plead of a mother, you know, of her daughter had a promising future and now is preparing for funeral arrangements. I say, alamena o whaaleo atu, ma whaaso atu le tala masalo o tō whaafafonga i masila I foi. O leola, it could be taken away within a blink of an eye. Po le alo malosi, o le a foi se tātu mai. Tātou le mai loa lava le awala ma le whaita toa e ui whaalawe vai mai le maliu ma le oti. We're grateful today to have everybody here. We're grateful today that we are all well and okay, our families and our friends. But what about the less fortunates? What about those who are grieving and mourning as we speak? O inale fi amata ili ngā ruenga tatalo ili nei tai au. Hawa o tātou whaiva alo filima ia. E tātou tatalo uma mo le larolangi, not within our boundaries, but we need to extend our borders of our prayers. Mo elo mo mia le tatalo.
E whaavai nā le lakona, ona whaawawai leo le tātou ngā ruenga le nei tai au. Se tātou whaamaulalo I lumo le tua. Ai foto ele I le tua. Whaasaolo o tau whilengalo I le tua. A o fio mai. E hale ilo nā nganga pa ia. Tātou whaamaulalo I le tua le tatalo. Mana tua le awenga. O le neiti nā le tua. Wā. Whaawa whaatangata whao mea I le pō. Ngoia whaatangata whao mea I le ala. O se taulanga. Au se tofi ne e fua ia mo ia. Sa lilo I le manatu. Whaatino pēr fuwhanga masani o le ala usu. A wāwhai tūlango o ao onga. Peitai. O le o toe foi mai o ia. E whaavai nā le ngā luenga le Etena Fou ma Samoa I le nei tai au. Mātu tatalo whaapitoa le tua mo I lātou uma. O anganga ma loto wanuti mamoia. Ai meisi ai foi o mawhauwhaunga o mawhatia ma Malepeai. Ona o le asia o I mātou uma I le malanga o le maliu ma le oti. Amuia I mātou I le nei tai au leo lo sangai. O leo lo lātou sila mai ma mātou vava ai atu. Ai tā alofa I lātou. Wa na o le taulo lo loi mata malingi. Ia ai meisi ai foi o lo loi fonga o le mātou. Mana tua le lalolangi seisaitia ma le pupua ngā tia. Talo le asi singa whaaftaita ma. Ai le whaapea ua mau ese ngā se ngase tū mau. O lo fi nā wai pēa I latou. O ai ele fo mai. O ai ele to manga. Pea tūta ia I mātou I fi tā ma tū ngā o le ola. Ua na o le tū o le soifua ma le ola. E whaamatu wai le ti ngā malona avenga. Mātou mana tua ma le rofa le tua. Le lalo langi pupua ngā tia. O mālo whita wai. Ai meise ai foi le tua. Le to'otele o tau mi o lato ai ati tau. O leo toela ngona o lato leo. Ai wana o leo sta ia le tua I le pule sa wā o taitai o le lalolangi. Mana tua le taungatao le soifuanga. Le si a ngā ilunga le tua le tau o le ola. Le manatu ma se finangalo le taitai o le nei malo wa mātou whai malo ai. I le vāwso ta iai ma malo le lalolangi. Ia I le mata upo le teref. Au lupu moni ai a fi ai. Ma ua whaina tu ai foi ma le loto I whale. E le māra mativa. O tau whalo le whasoa. O le tāngo lima le tele o temi maso. Tama. Alofa mai. Ngalue mai. Whai o le taunta. Ai leo to e sea pe whai titi ai. O a mātou pili tau ave ma le tau singa o whale mainga. Mana tua I le nei tai au ma le alofa. Le vātu unonofo le tangata la vaia ma lau fio. Ioe, o mātou talia oe le tua e whai ma lo mātou li I ma le whaola. Ai ei teimi e whasasia e ai le tua. Io mātou whitwhilinga ma whai unga whai. Whaamtalanga so na whai ma talafo. Ia e me se ai fo I le whaatino ina o tiute ma whaiva. Tama. Ia o ao mai pē ia I mātou I o wala. Ia mātou I loa lo whilangalo. Ma ia mātou sta ia ma whaia. We started our prayer process at this hour of worship, O God, remembering the less fortunate.
remember those who are burdened, who are just unable to breathe through the process of life and grief, who are trying their best to stay afloat in life in general. And we have the endless blessings right before us. God, we remember them in our hour of prayer. We all seek you because you are our true refuge in our time of turmoil. But let it be through this community of faith that we remember the world at large and her sufferings. Your children, the kinship of your creation, man that you made, that we may have life and have it in its abundance. But it's hard to be found today, oh Lord, just due to everything that's going on throughout the world. We also remember ourselves in this process, for we are unfaithful servants. We're not always loyal to you, oh God. We serve you by verbiage, but our heart says otherwise. Our actions are nowhere to be seen, according to the words that we say and preach. Strengthen our faith and our walk and our ability to remain in you throughout the processes of life. Teach us to be better servants and stewards of you, O Lord. Let us be the love that we can shed and show where there is no love to be seen. Let us be that care to be processed and given when it seems like they're at their in a hopeless situation. Let us lend and tend to the needies of the world because we have you in our lives. We thank you for God. We're grateful for Jesus Christ and his salvation. We're also satisfied for the nourishment that we receive every day in our lives through the gospel, your word. As we continue to open, read, and illumine within us a deeper understanding, so we may walk in your ways, not man's ways. Whaaftai le tua leola I le nei Ailao Fou wa maua. O le malolonga na whengai mai mātou, sa mātou mamoe pe ni tangata wa muta le wha moe moe. Wa ngā ngase I mātou mai ngā luenga le nāwai aso. Ai whaauta le tua I le silisili ese o lau tausinga, ai meisi o lau alofa le tūli moe. O le wa mata wsanga I le nei Ailao I luma nuu, ai le o tua. Wa mātou wheo fōwha I le taulanga si tia, I le nei Ailao pe ona mātou masani ai I sa pati, e fia o le nei tausanga. Whaaftaita mai le ola, au noa ma lau fio, ia tali tonu lava le li ia ua mamate lo mātou wha moe moe. Ia e leo whapena ina lo finangalo, e ui lava le maa ma le mautonu o mātou tangata, ai te umaupei lo mātou vai vai matau au ina lo mātou ola. Mātou langona pele whatau waa, e whaafutai mo le whaungaina. Tama, sa mai lau whaamanuia le nei au fia, anga le lei mai, le lantou whirwhiringa ia whai, io a whea le tua lau whale tatalo, le malai o tāpua inga, e mātou tuli vai I lau whia mawsotai whale anganga, whaamanuia ia I lātou ma le lātou whirwhiringa na whai. Ia anoa ngā luenga le nei aso au tuai le lātou ngā lala, a wale vai aso fau a mātalia. Le tō tele wa le mawhaiuna ma au mai le ia o ani ma fuanga, wa e si la fia me uma. Anga le lei, whātonu fulau, ma ia tu umumusu ina peo mātou tangata I meise a mātou vai vainga. O lo malanga fo I lau e kālesia, ainga, fanau I whale aonga, ai meise ai fo I o tautonga I tutono le malo, ia po fea lava le vai pono lo atia e ai a mātou ainga whanau ma I lato uma. Vai lua tutusa I mātou I lau whasoa manuia. Mātou tatalo le tua mo le soifua wa whangaskasea. Wa whatutunga tā le ola ma le malosi o le nei vaitau.
Ona wa leo a lava mai ese o mātou tino. Le tua o le sulfainga, le tua o le fo mai sili, pai mai, mafuta mai, fa malolo mai. Sau stemi o le a mātou va alua ma le mafutanga tina, ona o ngā luenga ma fa ngā solonga, fa le tāpua inga i urua i sapati o masina, fa upenga ina i mātou i lo wanganga fitalai, te tala na lātou fa fonga ma le mātou fa longo ia manino, ia fa ofi fa va i te tonu o finangalo mo mātou loto, ia wale nei soifuanga le whaingo fia lo o mātou taunu whai atuai. Le leo i Roma le ie, ia o leo i whai toa foi maliu maleoti, e le whai loto, ai te talo lo o mai lau wha mai senga ma lau wha mawhanwhanaga, e tua i aila mātou vai ma le wha nonoa. Fufuanga le nei vai asu, sa ngā i atu fanau, o lau e kale sia ma ainga o wasu enga tau whai o le nei tau sanga aonga, fo lau whaatasi ma lau a fio e manui ai me uma, o le matau i ati oe o le amatanga leo, o le manuia ma le poto ma le mana ma la masili. Ma tu tatalo le tua ma le misiona le nei e kale sia, ia la mua pe le musmusunga o lau lava nganga i finangano ma loto ma tu taitai, ao mātou tau muli atu ai. O le lau lunga le nei tāpo einga le lau ai le sakalameta, le talisuanga o lau wafio. Ia ta mawha upengaina i mātou, i le anganga pa ia o lau wafio ina ia sangatonu i mātou, i le nei wha alo maulunga we e saunia le ngata mo le nei whale, a o lau whanau i le lalo langi atua. O le toi maonga o le anganga le tua, ia, a vea pele taulanga leo lo walpele, e ui mangalo ai o mātu semo o mātu leanga uma. O a mātu talonga ia, e whaatasi ai ma le tele ma le anoa i o mana o maloto, ma fau whangolilo, e mamoli atu i le whaaloalo, ai a walatu le swafo Yesu Keriso, o lo mātu wali ima lo mātu whaola. Amene. Tātou toi vivi atu, i le pese o saunia e le tātou au fai pese o le viinga i le tua.
O le tusi filifilia mai le whengenga tuai. Ia tu sai foi ma le whaanga asolonga le tusi whaita waso le kalesia. O le perfeta Mika lona matau pue wha. Ai o le a tātou whaitau whelaflafoa i mai le whaipumomua se i o atu le wha. Mika lona matau pue wha, whaipumomua se i o atu le wha. O le a tātou whaitau whelaflafoa i ai. Our Old Testament passage is from the prophet of Micah. Micah chapter 4, verses 1 to 4. We will read responsively from our Samoan translation for our Samoan Bible. Whaafonga maia, i la fionga pa ia alo tātou atua. O le waloanga i le manuia e o i aso a muli. A o aso e ngata ai e o ina whaatu mawina ai le maunga o ia i le fale o le li i le tumutumu o maunga. E wha mawalunga ina, fo ia sili i maunga iti, o na ngā solo ane lea o nuu i ai. E whaamasino foi o ia inu e tele, e a oa i atu foi inu umana losi e mamau, o na lato tu i ai lea i a lato pelu e whaima ua mea sua tosina, o a lato tau foi e whaima ma polo teo vine, e le si i atu le pelu e le tasinuu i le tasinuu, lato te le to e a oa o foi i taua. Roma le matau pue valu, au le luas furu valu se atu le tolu sfuru. O tātou tusi lea o lo i aile mau le au whaafoina, o le au tau whaafonga i stemi o mamua, au taita ia i tātou le mawhtanga tina. Le apostolo Paulo, i lana tusi ma le ngā luenga sa whai Roma, le matau pue valu, luas furu valu se atu le tolu sfuru, e le leile tātou whaitau whaatasi mai ai. A maua, whaitau. Ia tātou i loa foi e ngā lue le tua i mea umalava mo le lei whaatasi ma i lātou o e wāla lofa atu i a te ia. O e ua wāla awina i lona finagalo. A wā o e na sila fia e ia na mua na ia tō fia na mua foi. Ia fōlinga i lātou i lona alo. Ia fōlinga i a te ia. Ina ia avea o ia maulu matua o le auso e tō tele. O e na tō fia na mua e ia, ua wāla awina foi i lātou e ia. O e ua wāla awina e ia, ua tauami o tonuina foi i lātou e ia. O e ua tauami o tonuina e ia, ua whamanuia ina foi i lātou e ia. O a fionga le tua. The words of God, given to us through the prophet of Micah and the apostle of Paul in his book to the Romans. Le tua sosani mai, whaapupula mai, whaamalama mai. O au a fionga, o mātou whaitau ma whaalongo i le nei tai au. Au mai se i whaima vaisu. Mātou whaunga ina wale soi fuama le ola i aso whaipea. Ai a taula pea le viinga i ate oe. Nei se yo i le whaavavau lava. O le masani o le nei e kālesia tātou mafuta ia a wale ua i sapati o masina ua incorporate la e mātou le auta mawhai. O lea o le ale tele e se tala ia a o le atu le avanoa le ua o le whaasalonga i le tūpā o le mawhtanga tina ma whanau teine. O le ataita ia i tātou a wale mau po le whaafowina o le auta mwhai le nei tai au le mawhtanga tina ia o lo tō avanoa.
God is good. All the time. E leile atua. Taimi uma. Ei, te leo tō. E lufi tau e maleanga le lei o le atua. Ilana pule whasoa malana tau singa e le mawai mo i tātou lana whanau. Whai mai olo nā lofa. E le teu wha mea sina. Ai wha ilo wha manusina. O le alofa le nā nei a whoa i mai ailo nā lopele to atasi. E maliu ma wha alawa au ilunga le sātauro. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. Ai maua e ia le ola e wha wavau. O lo nā alofa wha au tama fo i le nā. Le aua tātou mawai le nei tai au manuia. Tai au manuia. Maftanga tina, matamaitai, Etena Fou, tula. Ai e tau, malosi, te i le fili. Awa lava ne I e whaavai. Aia e tau, li ia au, e aonga e tutu mau. Aia e tau, malosi, te I le fili. Awa lava ne I e whaavai. Aia e tau, mole ali ia au, e aonga e tutu mau. Aia e tau, malosi, te I le fili. Awa lava ne I e whaavai. Aia e tau, ali ia au, e aonga e tutu mau. Tai. Whaatalo whaatul maftanga tina matamaitai. I le suafa manu malolo tātou ali o Yesu Kiriso. E whaafeiloa e atua I lau sunga le taitai. Le paia ma le mamalu le tātou saudinga. I le nei tai au. Ai mātou tele I moli mau atu e tusama. Mau filifilia o le au tau mawhai. O le nei aso. Mātou te fia mua I tau tino lava I le atua. O I mātou lava o se maftanga I le atoa. E whaatamala lava I le tele o taimi. O tele na whaangalo le o la whaatuatua. Ai whaia pea lo mātou I loa. Mātou tau tino atu I lau a fio o le atua lo mātou tama. O mātou le whamaoni tiu te whaatina. O tā ina se I mātou matosina I mea lea o ngā o le nei o langa. Le atua alo whai. Mātou te talitonu lava I lo alofa I le mawai. Malo alofa tu uawa noa mai mo lau fanau. Alofa mafoa I mai mo I mātou le loto matala. E mawhai ai o no mātou te e atu I whaingatā. Mawhao so songa e o mai. Ia e a fio mai lo whaola wana o Yesu e ona ia uana ia te oe se I e alofa mai whaalama angang doma oe wa fiu lau tau mawhai
Fatasi mai uana Naulo loto e Yesu e Se ie alofa mai whanau. Ole matua, Roma e walu, olona fai upa e tolu sifulu. Whapea, o e na tō fia ana mua e ia, ua wala au ina foe I la tau e ia. O e ua wala au e ia, ua tauami o tonu ina foe I la tau e ia. O e ua tauami o tonu e ia, ua whaamanuia foe I la tau e ia. Manatu au tū, e tauami o tonu ina le tangata I le wha atua tua. E tauami o tonu ina le tangata I le wha atua tua. O le mau mua mua. O le mau mua mua. E tauami o tonu ina I tātou a wāua tātou wālo lofa I le alii. Maua tatou whai tau whatasi ai. Ia. O le ali I fo'i, o ia na te savali o luma. Rua te whatasi mai ia. Na te le tu una oe. Na te le la fuai a te oe. Aua e te fefe. Aua fo'i e te matau. Deuteronomy 31 verse 8. The Lord himself goes before you, and he will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. O le tala I le vaitau o Mose, lea watoe au mai e le tūstala o Deuteronomy, se I toe whai ma whaamanatu mo I tātou uma. Po le a se whaamoe moe o tau tāpena, po le a fo'i se ngaluenga e fia whātau nuuina. Tātou te onasai. Malava papale pea. Aua fo'i ne I whaalongolongo ti ngā. Aua whai mai Deuteronomy. O le ali I fo'i o ia na te savali I o luma. Lua te whaatasi maia, nā te le tu una oe. Nā te le la fuai a te oe. Aua e te fefe, aua fo'i e te matau. O lona winga, po āwhai ngā tātou te whenga iai, whaafita uli e o mai, mau pēa le to o vai le atua. E loa fo'i le tangata o le atua, e tū maulo nā lofa I le atua, tusa lava po le a. O le atua e tātou te loto te tele ai. O le atua e mua I o tātou luma, e manui ai mea uma. O ia fo'i e tātou te whaatua iai, ilo nā lofa tele mai. Mau e lua, e tau wāmi o tonuina I tātou, ona o le tō whinga mai le alii. Mau e lua, e tau wāmi o tonuina I tātou, ona o le tō whinga mai le alii. Maftanga, Roma e walu, whai upa tolus futa. Roma e walu, whai upa tolus futa. Maua, whai tau whatasi ai. Ia. O le nei, se asa tātou upui nei mea. A whai wa au, ma I tātou le atua, wai se whaasanga tau mai a tātou. Romans 8:31. What
then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us? O upuia le kale si ai Roma, ai mai se foile au fatua tua umolo au mai Roma. O upu whamanatu. A le fesili o le langona mautinoa i le atua. E toa filemu ai mea uma. Ele I whaingo fie le tala le lei Roma ona o le soifua la matia o le au kerisiano I lea fo'i vai tau. A o le whamanatu o le apostolo. Ia mautinoa le tangata kerisiano. A whai ai au I tātou ma le atua. O ai la e mawhai o na whaasang tau mai ia I tātou. O lo tātou tofi. O le au whaatasi ma le atua. O le tātou tofi, o le au whaatasi ma le atua. E leo tofi uma e au mai le atua. Po o ai e whai mai, le ai. O le atua ai a tātou te manu malo ai. A walawane e o tātou solumuli I mea e o mai. Whaingatā mō tātou. A walawane e o tātou whaavai le ngā solonga o le ola, ma mea e tutupu ai. A wā o le atua e mua atu o ia I luma, o ia fo'i tātou te au whaatasi, o na le ai a leo se mea tātou te atu vale mapopo le ai. When God walks before us and is with us, no one can go against us. Mau e tolu, e ta'awami o tonuina I tātou ona o le manuia mai le ali'i. E ta'awami o tonuina I tātou ona o le manuia mai le ali'i. Mafutanga, Efeso. O mua, whaipo e tolu, a maua, whaitau whaatasi, whamonmole. Ia. Tātou ali'i o Iesu Keriso. O leo whamanuia mai ai tātou mea umalawa e manuia mai. E mea o le langi ona o Keriso. Ephesians 1 verse 3. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Ioe, o manuia mai le atua. O manuia wa tātou inu mali ai. Ele o manuia I mea o le tino, po o le ola nei. A o le manuia o le ola e le uma. O lo o tātou iai pea I le vaitau o le eseta. Vaitau o le fia, vaitau o le oli. So o se kerisiano. Ina ualangaina e le keriso, ina ualangaina e le keriso lo tātou to ilalo. E ala ilona toi soifua manu malo I le tuunga mau ma le oti. Le ala ta'awami o tonuina le nā, o tātou le au wha atua. O le tau ua maea ona ia tutongi ina. Ina ia ola oe o la. Ai maisele nei lalo langi anga sala. Paua o lea. O le fautuanga wha le anganga le mafutanga tina. Aua ne ingalo le whaafetai e pei o na ngangana ai le apostolo I le ekalesia Efeso. Whaafetai ona o le manuia. Wa tātou maua I le tamā o lo tātou ali'i o Iesu Keriso. I le suafo Iesu le Keriso manu malo. Amene. O le a whaai uatu le matou whamoimoe le neitula I le matou pese. Action. Tule ese, aveva mama fa uma olo, wanganga, wanganga.
La umalava engotoi foile moana tule ese avenga mama fau maolo wanganga la ese sola ese lo wanganga ese sola mia saitani o chile lo wangasa la uma Emanuele filemu sola ese lo Ya tu mau mapipi mau Ya tu mau mapipi mau Ya tu mau mapipi mau Siapa lai sama fai Ya tu mau mapipi mau Ai tau malosi se ile fili awala vane e fa vai ai e tau mole e au mai tu mau ai e tau malosi se ile fili awala vane e fa vai ai Malosi tete ile fili awala vane e fa vai ai e tau moleli ai lava manuia lau sunga le taitai manuia foi le afia soifua Ia le tūpā le mafutanga tina ma le whanau tene. Tuta awhi o le ngā luenga fwoi le nā le nei tai au, but they brought a very striking point mo tātou tūpulanga because there's consequences of your actions. And then from Etena, we are justified by our works, but you know there is also consequences of your actions and your decision making. For me, we are justified in the tanto fatutua. We are justified by our vocation and varau mai letua. We are justified by blessings mai letua. But I just want to reiterate that you also are. There are consequences of our actions. Te leia le sao oanga. Te leia le sao le amio. Te leia le sao fai unga ma feeling fai. Ia ile matau po le justification le wai so to malo Paulo. Not only we're justified by our faith, but our action too as well. Ele to e tele se ngā luenga o malie la whaalongo le ngā solongo le o le mau whaaftai tele fei a wale le taitaingo le mau le tātou au tam whai le ni tai au na o nei mawhauwhaungu e whaapono whaapapi atu tu sai foi ma le tu si fai te waso o le a ese le tele o le tāpenanga na whai ai o se mata upu e auna toi launga ma launga ina pea i o tātou teimi. If we take this passage of Mika, it doesn't have no placement in the world. E le tala whea ngai upu ia ma le soifua ma le ola lelo iai nei. For mai ona tui ai lea ia lātou pelu e whai mau a mea su tau sina, they have put down their weaponry. Ai wa mai ea tia e ai le la wele ele ma whanua le economy.
Mai e o fo ia lato sword, ia o lewa mai teu ai ia vine. For mai e le to si, taua le lisi nuu anga e lisi nuu. They're talking about peace. We all know there is no peace today. For mai, they're not going to teach their people on the subject of war. I have a daughter le deploy. I let you atu le deployment. Well, alu sinato. They taught them. O le faile training fatatau ile teimi tupu ile taua. So ele tala fe ngai lale. Le ngā wenga Mika. Le mea lo fe ngai ai nei ma le lalolangi. For maile tau finga, for mai a fua mai maunga le manuia. O nu, au lotu, a inga, whalapotonga se kalesia. Le en for mai foi, le angangal fai se lamo e whaasanga e o matai maunga. Ina ia tō mai le inati o le tuolo o i le tuola o fsosani. Speaking about the habitat of God. O le malai fono le tua, the place of refuge. E surfa i tangata pe o e ma. For mai wa fanga po to poto ai le fanau le tua, se sa ili ai wale ngata le peace, but forward blessings. For my Mika, o mai tatu o. Let's go to that place of refuge. Mai o mai tatu o e. Tatu wa ia i le maunga ale li. Se toi ha o mai o ia, ia i tatu i ona hala. I'm just going to stop there. I think more than ever, we need to go to that place of refuge today. We're disconnected in God, people. We need to be reconnected in God. For mai tatuo i le maunga, se toi ha o mai ai le li. I ona hala, I lo so I fua malo wola. For mai ale matai o le ngā luenga, for mai kiriso, o i le metu fua. Why? Because there's too many distractions going on. But go to a secluded area, a secluded place, a peaceful habitation where you can seek and get connected to God. Tofu tangata malona maunga e na te surfa iai. Ar fetalenga malino le tua mo oi ma le ni tai au pena fa leo e Mika il fanaunga ali Israelu e oi le maunga. Nea lava lo fa so mai fo I mo I taua. Mai se taho. Se atu ane iele se me tu fu. Se iu tu ai le ta fa mo moe. We need to get realigned with God. Plain and simple. I'm not talking about how long you've lived. E au fia u matangata I lautala lea. Mai o tole au lusina sina. Se I o lava I alo ma whanau ma tupulanga le tātou maftanga. O le temi to realign ai tātou ma le tua. Awawa, o tā la le vā. O tā la le vā I a tā whai unga whai. O a tā whiringa whai. We suffer consequences of our actions. But we forget about the one who restores us because of our actions. O le peace le tala noa mai ai le melea. Na tūlai mai le perfetto Mika I le teimi ma kuater moyo lava le ola. Ma tua ngumi ale la lorangi. Everybody was just talking about power. O tau mia le ayata tau le totele. Ai pua ina mai ai mawhauwhaunga Mika ia na tu lei ai le tua ia whaleo. Ia le tartonunga. Ila na vavalo wha perfecta. O le filemu. Ia o le filemu e tō mai e le tua. O le o toi mawhai lana whai e malo. Ia lātou au tau. Ia ai me sei fo o mea tau. As we know, o le vai tau we're in an economy o le whatau wa inga. O le whatau watu ma le whatau mai. Everything's being functioned by money.
Ana mai lona ia Yesu le melea. O mai tau atu le tua o le utoi mau le filemu le alo finangalo ia le tua. Ona wha mamulu mai leo lo na alo pele tu tasi. Mana tua le launga Yesu le na whaile maunga. O le lava le mulu tai le protocol ea. Ea fua mai maunga. He guided the people to the mountain, the place of refuge. Ai na folau mai lea ia na fafonga fo mai ha. Amu ia e whaatupuina le filemu. A wai tā ua I lātou o whanau le tua. O le message nā mo le nita e au. O le saolotoga e whanau mai le filemu. The freedom that was born out of peace. We need more peacemakers today. A whai wa le mawhai e ulum taitai o malo le lalorangi. E o foi o wha la putonga te tele. E a oele au tau le tua. Isn't this where God's army comes in? And we put into action o meia o mai ai maala I o le tua o fafanga mai oi mau. It's our time to create peace, not turmoil. It's our time to gather in the people and we align umatato mo le tua mo nala. A whai o ma stiva le lalolangi. E o foi le tatou malo le mawhai le melea. I think Christians, it's our time. We're called in the time of turmoil to stand up for the peace that only God can provide. E awala mai ate oe le au tau le tua, ma lau vai vai, le au tau filia le tua. Ile ia whātoa filemu ina le lalolangi. E loa mātangia yo winga whaaile. Yeah, we have circumstances beyond our control. O le mea lo le ita vaveia na poe mai tātou. Ai ia mau papale pea. Ma waa pea. Ia mau no sai pea le temi o le tua. The peace of God le wha ofo I tātou. Le nei vai tau o tātou a ngai ai le whanau. Ia o tau suenga whai o le tausanga. Ia I mei sei fo le vai tau o whaunga. O vai tau o mitamitanga I o au lotu me ka le sia mātua maainga. E wa ai atangia le filemu leo le tua I lo soifua tau mwhai. Ia malo uola au auna I ate ia. Tatuanga I fo le vai tau e wha manatu ai le sautele. O tina I le lalolangi. Vai aso momua o le aso sa wha pitoa. Tua lalo ia lala mua o tau tina. I le whaatupuina o le file nu lea, o loo ngā lala I le lalolangi nei I o tātou teimi masu. E ka le sia wa e folau le o ngā tutonu le tausanga mālo le onsai, mālo le tutele. Ia, o le tualalo, tau tua nā mai tāua. Ia tangia I o whai ua whai, me le tāola au auna ma le tau tuatu I a te ia. O e mau. E whaatupuina le filemu o le tua. Samoa me le lalolangi atoa. Na o le toa na te pulea lo na loto. O aso nei o le o toi loa le malosi. I mea tau. Ia po le malosi I whare tangata. Ia tangia mai le soifua ke riso. Ia te oe mau. Awa I ta ua o au tau. I le au tau a ke riso. Ia manuia lau whaafonga, whaaftaitele le maafutanga tina, o whaafeingo fia ele nei ngā luenga. Fo mai le matua, ona lātou tu I ai lea ia lātou pelu. Fo mai e whai ma ua mea sua tō sina. Mai sore to lātou tāu o whai ma polo te uvine. E le to e si atu le pelu e le tasinu anga e le tasinu. E lātou te le to e a o foi le mata upu o le taua. Ai fo mai tai tasi manofo I lalo o lona vine, ma lalo I lona mati the freedom. E saolotoga, e a fua mai I le filemu. E mai lei fo I sisi na te toe wha matau mai. A wawa wha pea, ona tu lei mai, le siu fa fongo le li o au. They will beat the swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nation will not take up sword against nation, nor will they train for war anymore. Everyone will sit under their own vine,
under their own fig tree, and no one will make them afraid. For the Lord Almighty has spoken. Filemu. Filemu. Ai pua ina mai ai le saolotoga. Le saolotoga sili o le oto le lau aia leli. Ina ia matalatala ina ona o tanga uma o le ola. O a fianga foi lo feangai le soifua ma le tatu ola. O le uma tala nei. E ane le filemu na tō mai e le tua ai a wala mai lo na alo pele to tasi. Ina ia maua i le saolotoga ma ia maua atili ai lava se lau ono sifulma le lima o le pese ua saunia le tatu au fai pese se lau ono sifulma le lima.
e lima taitaina ila mātou ola tau mwhai. Ai te mā, o lau taulanga. E wea le mātou alo whaiva le taulanga sili, ne e saunia ma te pena mo I mātou. Au le mafuanga fo I leo le nei taulanga le tua o tau mwhai e lau whanau I le whātou tua le nei tai au. Ina I au ngā ma whaalau tele le taulanga sili lea, ne e fo ia mo I mātou e ala ia Yesu lo walpele. Whapa ia I le nei taulanga e au mai alo manuia. E tufi tau whao ai lau whanau le tua. Ia wā foi le soifua tau mwhaipea mo lau a fio. Ono ki riso Yesu le li maleola, wa wala tuai la mātou whainga taulanga I le whaaftaitele. Amene. Tātou o maile, I le tau lunga le nei tā po inga. Fo mai upo al salamo fo mai soia I o tau filemu mai ia tātou I loa o ia lava o le tua. Whatever you're encountering right now and going through, I reiterate the words of the psalmist says, just be still and know that He is the Lord. Sa ili tātou manga I le tua, ia wale nei whaaloalo. O le ifonga le tua I le nei tūla, ai le mātou whaaliu I le nei whaaloalo mawulunga. E wha maulalo atu, tuli vai whaaleanga ngatu, wha to ese atu, ono le salama le tonu. Ta malo whae, o le ngato le wha maanga longa le tua lo sa ilia. Ai pēna wha mai eile upua Mika mo I mātou, toi te tai I mātou I le maunga, sei toi hao mai ai o wala mo I mātou. Ngā lue so swani mai le tua wha ailo lo finangalo, ia mātou tāo fi mau ma soifua ma o lai pēa. Ta mā, o le a mātou tau mwhai atu. I le liu tino tangata o lau mamalu ma lau pa ia sili ese, o leo I eile nei saklameta. O le a tō mānatu ai mātou, I lo walofa muti vale. E ala I lona tino na nuti mamoia, ia I me sei foi le toto sa malingi. Tō fia I la tō mo le neita e au. E vai le tangata, ai mātou whaalango lango le tua I lo mana, e na te taita ia o mātou tō whinga. Le lalo langi Samoa Etena Fou ma lau whanau I le whātua o lo ngā lala le li ie, ona le leilau ai, ia saunia whaaleanganga I mātou. Ia talia ma le whaitete, ia langona I whatu ma loto ma le mawhauwhau, lo pa ia ma lo mamanu, e ala I le tino ma le toto lo walo pele o Yesu. Whapa ia elemeni, a wale talia ma le whaungaina, a toa I mo mātou tangata, ono le nei sakala meto le a mātou sauni atuai. Ono Yesu ke riso le li I whaola, o awala tuai la mātou I fonga. Amene. O te le tu la fo ia o tou. Au te whaasoa ma tu inatu I ate o tou le mea na maua I fo ia ue ia, la ia le apostolo. Fo mai ina wapu e ia ma maua ia ke riso. Fo mai I lea lava po na tu whaatasi e la o whainga luenga. Fo mai na si tia ele I le whaaftai I lona matai. Ia ona ia tango ai le I areto. Si tia I o lato luma. Ia mana tofi mana saunuanga whapea. O lo tino le nei. O lo tino o tofi e whai masui o tau. I o tau whai le nei mea ma whamanatunga ia te ia so uma tātou te aiai. Mai ale tau mawhtanga. Ona ia whaliwa I le ipu. Mo uma le whaaftai. Mai o le ipu le nei. O le ipu le whengainga. O le ipu na whaunga I le toto. Malona wha moe moe. I toe mautu waili sotanga.
o le tua ma le lalolangi ma ona tangata. Awa o aso uma tau te ai i le nei areto ma feilo le nei ipu e tātou te whailo atu pēlo na maliu ti ngā se i toi a fio mai. Ngā luenga leo le sakalameta e pēo na whaaso mai le apostolo a Paulo mo i tā ua. A upo le nei tae au a ve ai lo vai vai ma o uso i le ngā luenga o le lava tā pena. O saunia le malosi e ngatai ai to e lava lona taliaina. E pēo na whaia i le lava fiafi o le awha penana tātou si i taulanga i le tua i le nei tae au. A langa le whaafutai la reto, tu i tele lo tasi. A langa le whaafutai i le ipu, i au le te mata i taiti a kono, asi o le folasa li tae au. Se i tātou wha maulalo i le tua, tātou tatalo whaafutai a te ia.
Inua mai ale whaaftai. O ni tango i lea i la weto si tia i o lātou luma. He broke it. This is my body that has been broken for the sake of you. And he humbly requests that we do this in remembrance of him. E taunga tāle whaorotanga. E le i taungo fie. Ta lia malo wanganga wha maulalo. A o le loto whaaftai i le tua. te alangi le whaaftai, o na tu atua i lea le ipu i o lātu ruma. O le ipu le nei o le whengainga, o saunia e ala i lau toto, ua whaamalingi ina, i le ia maua i lau tō soifua, maua i le tāola, ta lia maluanganga whaaftai i hate ia.
mua o whaasau. Na mātu o mai le tua male nau ta inga na o na fia pa I lava I lau pita ofu. Ai lewe ele liu I lau whai mea sili. Wale ngate le tāngo fia I lau tino. Ai wa mātu inu malie le tua I lau toto. Wa atua I leo le tino le tama. Le anganga o le whaaftai le malosi whaasili wa mātu maua. Ai mātu te toi ofo ina atu le tua I eise sao masona o ngā. A walo fina ngā loma le ngā luenga. Anga le leile tua I le nei au fia. Ma I wha manuia fo I le tō tele wa le mawhai na lava mai. A one I muta I le so. Ai a mātu whaia pēr I aso uma le soifua ma le ola. O me uma I tāngo fia. Mātu a ai, mātu whainuai. Ma o le whamanatunga lawa lea le tua I lau maliu popua ngāmo I mātou. E ala ia Yesu. Whaaftai. Amene. Kula I mena whinga luenga.
Talofa le soafa man malo Yesu Kristo. Ni tae matangofie, tae tutoa. Ia wa foile. Maualunga le ni tae ne lofo le tua. Ia fio mai ma le tala mai au. Samoa poto. Ia mesele pa ia maulunga ia to Etena Fou. So lau sunga le toina ma le falitua. Ia le au fai ngā luenga. Ia lau fionga le Tofaeono. Te a kontoina ma le falitua. Ma malu le kālesia i ta māma tinau lawe yalo ma fanau. Whawhonganga fo ia tupu mai le atunu Samoa. Lunga pēo lea. Ia o mafuai o na tātou mafuta. Si taulanga i le tua le nei tai au. I manatua. Tanga i ula. Le whamoe moe le tai au. E mata inga. Etena Fou a mese Samoa poto. Le lofo le tua. Lo vana. E le au na whase i pe au. Le wai manuia le. Whamoe moe le nei aso. Sāna langa. Whamoe moe le tuspaia. Moli le taulanga le whaftai. E whamanu. I le tua le nei aso. A wale me alofa tāua mo e mau le nei aso. Lewa tātou moli mawina le anga leo le tua. Good morning, church. O kiki ako yalu lalo e ngalo le good morning, church. Good morning, church. Ia, vi ia le anga leo le tua. Li liu stau talanga. Lau sunga le toina. Ma le wha moe le nei aso. Ma walunga le vi inga o le tua. Lewa sasala le matangofie. Ia o fungala au le vau. Ia leo sungu i tonu le toafa. Wha moe le nei aso. Vi ia le anga leo le tua. Te talo le nu. Bale la i pela usunga le whengainga. Loa mai le tua. Ia wale. Tau tuaina lan whiau mla ngā luenga. Ia e mese le tātou ngā luenga i Etena Fou. Whamuia le tua ia ulua matua. O se whamanatu. Ma ea le whamoe le nei aso. Longa mai le sunga le teitai maftanga tamā tau lea. Ia mai le sauninga. Fia moa se talanoanga i whelei le hao. Ia mai le sauninga le nei aso. Via le sunga le teitai. Manuia Samoa poto. Whaftai. Ea le toe wha silia se leo o atule. Leo ta maa nu. Nga ia i fo le alofo le atua le nei tae au. Tula i atu ono. Tātou forfolanga fo i mone nei aso e maisira nei vai tau. O le tātou taulanga mo le aso. Tātou ta maa tue ina. Tolu se lau tā la. Tio li i suesue se lau tā la. Ke le kisinga tango. Wha se folu tā la. Ta ia opa Ripley, limo se folu tā la. Ti se whaangu, mat fanau, se lau tā la. O le taulanga tātou au leo le aso nafi, whaas furu fitu tā la. Ma wela whainga o taulanga tu whaatasi mo le nei aso. Ono se lau tolus furu fitu tā la, ono se lau tolus furu fitu tā la. Tātou tile o atu tātou sene ai. O le tātou la fonga nei mo le tau singa ngā luenga ala le tātou wāwhenga iai mo le tātou mātua whaleanganga nei masina. Ta mā malolo, tōni nau tala e lima se lau tā la, sunga le oa mapsua sa uvao e lua se lau tā la, te ti akono, se fulasari tā eo e tōru se lau tā la, te teifono, po tima mai ono se lau tā la, o ne tau talatu lua se lau tā la, tu ia auto lua vasa e lua se lau tā la. Ti o li suesue ono se lau tā la, fe polea i Tofaeono, tolu se lau tā la, filoi tu mua maluia e lua se lau tā la, lua tasi tu tele, lua se lau tā la. Ke le kisinga tango, se lau whaas furu tā la, teiki la lio, lua se lau tā la. Tinaya ta ia opa Ripley, lua se lau tā la. Rose Fimaono, mar whanau, lua se lau tā la, whale le lofo Fimaono, se lau tā la. Daina lutu, Fimaono, mat whanau, lua se lau tā la. Lili Vanu, lua vasa, lua sfulima tā la. Malani lua vasa, lua sfulima tā la.
Manatua le li lua vasa lua sefulima tālā. Victoria Tofaeono se lau 50 tālā, Vise Tofaeono lua se lau tālā. Jasmine Faulalo se lau tālā. Falute dou 50 tālā, Dorcas dou lua se fulu tālā. Riola ila Leo se lau tālā, Naomi Fanga lua se lau tālā, Tise Whaangu se lau tālā, Prison Stout Taufa se lau tālā, Iona Tana e se Roma se lau tālā, Ray Coffin se lau tālā, Sam Samuelu lua se fulu tālā. Ole, tau singo ngā ruenga, whenga iri nei aso, prenei masina, i al whaponga whawawe limas, afe ono se lau lima, sfuluma lima tālā, lima afe ono se lau lima, sfulima tālā whaftai. Ole tātou sene, mātua ina, e lau Tofaeono e lua se lau tālā, tama malolo, tona tala se lau tālā, sunga lau ao, mapusua sauvao, lima sfulu tālā, Te fono po ti mai se lau tōru sfulu tālā, o amle tau talatu, lua sfulu lima tālā, tu i auto lua vasa, lua sfulu lima tālā. Ta i oli isua sue, se lau tālā, momoni ua tongiola, tōru sfulu tālā, fe polea i Tofaeono, lua sfulu tālā. Whiro i tū mua, maluia lima sfulu tālā, lua tasi tu tele, lua sfulu tālā, ti ai useme atu, lua sfulu tālā, kele singa tango, lua sfulu tālā, teiki la lio e wha sfulu tālā, tini manu, lua sfulu tālā, ta ia opo Ripley, lua sfulu lima tālā. Tina ngaluenga, Doris Tofaeono, lima sfulu tālā, Rose Fimono mat fanau, lima sfulu tālā, whalole alofo Fimono, lua sfulu tālā, Lilo Vanu, lua vasa, lima tālā, Maalani lua vasa, lima tālā, Manatua leli lua vasa, lima tālā, Se pina pulu mat fanau tolu sefulu tālā. Whātupunuu Malepeai Tofaeono lima sefulu tālā. Ailao Junior Tofaeono lua sefulu tālā. Topisoo Tofaeono mat fanau lua sefulu tālā. Victoria Tofaeono lua sefulu tālā. Vise Tofaeono lua sefulu tālā. Naomi Fanga lua sefulu tālā. Lupe lima tālā, Falute dou, lua sefulu tālā, Tokis dou, sefulu tālā, Cheche Fanga, lima tālā, Aisea Fanga, lima tālā, Kane Fanga, lima tālā, Loretta Slade, ongo sefulu tālā, Melody Salepanga, lua sefulu tālā, Sal Simeatu, lima tālā, Princess Taufalangi, sefulu tālā, Lomi Afoa, lua sefulu tālā, Daisy Miller, sefulu lima tālā, Mapu e Seromna, lua sefulu tālā, Mesin Manu sefulu tālā, Saoni Tofelongo lima sefulu tālā, Ray Coffin lua sefulu tālā. Leo whae tātou senere nei aso, tasi le afe wha se lau waru sefulu lima tālā. Whaaftai tele lim foa, anga lau e, tātou la fongai lea sa ma lea sa wo fo nei masina tau singa ngā luenga e watu le nganga whaaftai ma whaamalo tātou nuu ia e moiseo tātou ai ngā siasi mai whaaftai tere tō anga le leima le tō anga alofa e ale lima foa i lea sa ma lea sa whamanu ia tele lea tua ia nei forfolanga mo le nei aso o le ni vai tau o le fontanga le kalesia mo nei masina Lau sa rumana i pe aso po ia toai so tātou ola vai, tātou fontanga o le masina. O le leo wha o mai le lofa le sunga le. Te tia kono, ai whai mea so Tofaeono, tolu se lau tālā. Ia, e iaile, sa iri ngase lenia, ti a kono le aso, le i momo o tai e, le pa ia no malu tātou e kale si ono toi oio le, lau tala vau, le ei o tai fo ia whangu fo ie, a fia mausa o tai a anga i mai tue, ma lewa tele, ma o sewa i malu ole. Le nei fo i sa pati, ia ai fontanga tātou tamā, Mali, pia forforatu te tia kono, e tau tua nāia, e moisio neva yaso, ka lena o omar wha pia tua tātu tamā, wha asolo i fuafuanga tātu i kāle sia nei vai tau. Ia, mala ua tele, manuia la fuafuanga neva yaso,
le fale ma le fafo tātou nulotu ma le waputele o malolo atu whaftai. E le tue tele stala, na o le anganga whaangetia, a wā whae o ngaluenga tau ave o tau mamalu la inga ti a kono o le ngato le asia le i tūtino, ia o le wha mātango fie ina fo i tonu le whale o le tua, pe ona tau sila ma o wa aia tuai, ia i lona mātango fie lo whaia pea i le sapati ma le asusa, le tua e ole manuia anga le masanga wha manuia tele. Wha aftaila whai pese, ia tatu ye ya le vai tau lo sa ili pes tatu fai pese ai malolo tutele mo le ngaluenga e le tau fiele ngaluenga le tua o tu mai le tatu vai e tau ave ma fa wau ia anga le leile tua o anga te pena foi le tau au fianga le tatu pulenga i le vai asolo no tolu le nei masina ia le leile fa malo losi mai o le fainga taulanga e le imoa se tala le au whainga o le whainga taulanga le nei tausanga ai au peo na o wha manatu atu o le whainga taulanga le ekalesia ia ma le tātou pūlenga o le aso sifun malvalu e le o le asale la asau o na tuatu ai le leilo ofisa whaise ngā luenga ma wha maupopu ma wha mautu ia wale tu whatasi o le aso sao momoa le aso sao tina ia se i whai momoa se mātou tala po feme ave o tau pele ave foi. Ai wingo le whamtalanga i le leile vave mai. E le lei tala wala u whatala ulatu le mamalu o tina uma o le ngato le ekalesia o Samoa lo tātou whaita po inga whatasi. A whai wanga le leima whamanuia le tua i ate oe i le tōwhinga leo le tina tala au mai. A whio mai, malolo mai, maliu mai. Ia o wale sa o momua. O le a watu tō whinga, o le a whapena na whaaleo atu, i o tō mamalu le tūpā tina, tātou ngā le lua i le lawa asusa, le ua whaalongo atu le i eile tō whaala inga le lau whono i lana whontanga, ia, on sai pe o tō tina, on sai o tō le ua whaid whono le kālesia, ia o ngā atu o le asusa o whinga taulanga, ia o sa ili lawa o se avanoa, ia e maua ese wha malama maanga o ngā luenga wha le masina a le ekalesia lo whea ngai maia. Wha manatu atu foi wha melemole le komiti wha foi lea ele i maua maise wha alinga po o ani ngā luenga e whaidi sa ilinga manuia o le ua o maamata le tātou masina o me a le leile a maise wha salalaunga ma le wha silsilanga o when me a ngā ele ati na e o le ekalesia wha melemole a o le nei lava vi tu aso ma le maaua whaalongolongo ai foi le nei tae au, i le maulunga foi o le whaaloalo o tō whenga iai. O le ngata i tutono le nātolo o vea mta whale o le kalesi o le Etena Fou. Ai wo atu i foi i whafo i Samoa ma a inga ma whanau lo o tō wanga le lei whaahali e ala i le taulango le lofa. Ia, o te tautala tuai ma lo whaitete, a wai le o sitamai se leni leo o tō sa sauina. O le pumonia o tō wawai mai se tā ua whaanga solonga le ola ma te tonu le whale ma le ai. Ia ina ia tau sia ele tangata eselo o mau ma o tau. E le tu mamaina la le manofu atu. O le matatalo whai i le tua i aso uma. Ia manuia whale. Ia manuia ngā ruenga. Ia manuia le atina enga o whale ma ainga. O matatalo whai pēa lea. O le anga le lewa o tau whaeilo le ni tae au le ngate le mawaiwai. Ai o whapena ina mo taulanga tele o le ekalesia. Me sei foi lana taulanga sene. Anga le leile tua masanga whamanuia tele. Te eutu pupum whaatele atu i le tua sosia manu te mau ainga. E ala i lo tau fua i mo ia malona whilangalo. I ale nāua te oto atu i o tau au. Whaanga salonga le neiva yaso. Ia, e le leile whaamara losi mai le tātunga luenga. O le ngate le tātou whale nei, ia i mei sei foi tū lango while, tau le whaamatana tu le tāua. Ia i manuia, whanau a uma le whono le ta māma tau le lea mti a kono. Ia whaamuli mai tātou whanau, fia whaise tātou a onga ua le whaamoe la so tina. Le nāua le lomi atu au mautofi tina, manuia le alo whaiva i o tau sauninga, i le so, ia
tau te whaawau le tātou ngā luenga i le tātou whale nei. Ai, tātou te mā e o fwy whanau, tātou se ani i while, o mal pot putonga le maftanga te mā, o na so ai lea mā onga, a wata penanga mo le asau tina o lo loma. O le a tātou whaiu, le nei sauninga i le tatalo, ta māwha aftai tele, i lo walofa mai o na tai au, le e whangua i mātou i lo wanga le lei, se i pā ia le nei tūlā. O mai anisi o whatu ainga wha le tala le lei, ai mei se ai foi o tō whinga le tua i te tonu au lotu me e kānesia. Te talo le tua le wha moe moe o mātou tinai le lātou sauringa, wha atasi ai mo nei whonutanga mā. Mani pot putonga le tua wā sauninga o momua, alo whangia le tua ia mau mai pēr o mātou so sili, e tau tō lua i mātou a wāfu fuanga tutoe. Ai, o le lau tele o le awhaia se mālo longa, tala lua le maftanga le tua, ia mua au muri au la wafio le nei vai asu sā. Nisi o tau a inga lo o asiasi mai, sau se mālamba le tua le toi te liu ma foi, ia lātou malanga ma la wafio. Nisi foi o lo toi fau mai, toi te liu mai te tonu le nei maftanga, wha saunga le mu mai lātou mai ala uma. Ia mau mai pēr ia i mātou, a o lau whanau umai le lalolangi le manuia ma le filemu, o oi le tua lo mātou te mā. Le alofo ke riso Iesu le tua, o lo mātou a li o le filemu, a o le maftanga whai pēr ma lau lava nganga pa ia. Nei se i o i le whaavavau lava. Amene.